Azul, azul, aql-aɣ ass n larebɛa, 3 yennayer 2024, attan 7:15 di temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ di tama n Medduḥa. Tama n Medduḥa, akka tettwalim, yusa aggur d amnaṣef. Atan da, d amnaṣef waggur. Aql-aɣ télécabine i tettwalim akkagi. Tebda tettawi tettarra. Ah, ad asawen. Teṣfa tegnawt, akka tettwalim. Nɛawen aggur d amnaṣef i d-yettbin. D abrid n Medduḥa. Dinna. Télécabine. Voilà. D abrid yettawi la ville wakili. Anda deg ubrid akka la ville. La petite balade du matin. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim.